Mbote, Mbulu, Bara Ala, Nyangadef, Nyiwazo, Anisokoma, Hotep, Djambo, tosana amani nazendelee emakoko ne mabaye, tosana ushindzi nazendelee owanantsi mawatwaniya wadjihundrao harumwa ezentsanantsa zahe dunia, nana ezentsanantsa zahe emasiwa ya Komori. Siku ya leo ngamdjo renga eshwabaha shinu, nirudi pvapvo ndedjei kama kawaida, kusuriana ne mwananyasi Désiré. Hama wandru wamdiwaza. Wola mndru ufanyo bwana, ikayao bwana za kinantsi, bwana za haki, bwana za kibinadamu. Désiré hahimi udafi ye mwanantsi utabihu, ye mwanantsi wono tabu, hahimi udafi ye mwanantsi ikayao ngudhulumishiho eze haki zahahe. Harengwa hafungwa. Harumwa entsi yo kapvatsi mndru ustehi sharia. Kapvatsi hata inga mdzima mndru ustehi sharia, owandru ikayao walazimu warenge sharia isho, washistehi, washirumie, warumilie owanantsi. Hari hamba eka riulawa na radipve, na ritsahe owana hao, hau ze famiyi zahao ridipve. Ayao makalima ikayao kadjapasa mwanantsi he daraja rawaswili. Mi ngamuamini ya ukana hata ilazimu mwanantsi yadipve, yatsike harumwa uhamba, yadjo amba nge lazimu radipve, ye udjo ulawa nadipve. Yapvo ngo iyo nde daraja yentsi rawaswili. Sha ngamweshelezizo Junaidi na Djae Hamada Shanfi niwambia ukana, emfa leo tsi nde mfa maudu. Adunia mudawiru. Dunia linu duwara ngezunguliyao. Apvo ngo mwono maslaha ya ukana Désiré nge mdzima djakume harumwa wanantsi ikayao ngwadaiyo ze haki za kinantsi harumwa masiwa ya Komori. Nge mengoni mwa wanantsi ikayao wadjuhandza entsi ibadilihe ha wema, wandru waenshi harumwa usawa na usalama. Holiho mhaliliya dara ya udhuluma, mhaliliya dara ya umalumuni, ya diktaturi, na roho mbi na wangamiza masiwa ya Komori, ngamwonao maslaha ya ukana mndru hama Désiré nge lazimu yarengwa, yafungwa hata bainge rishindi mumuwe yafe. Wanantsi hama Désiré wao ngwao wendji. Pvanu rafaliki pvanu, kamna udjua uhamba ndrabo hata yaumul ana. Ze ndrabo msamwambio wanantsi, waelewa, apvaha kamna udjua uhamba ndrabo tsena. Ngamdjishangazo, holiho mndru djakiki hafanya video, haonesa ya ukana enge yeye, haka tsidji Said Shaihani, tsidji Shaihani, tsidji ndopvi, ze ndrongo zahundra Shaihani, ani ye CENI kedjadjokaya. Kiki hafanya video, ndaye na Tropic FM, hadharau ye CENI, ye CJCI, tsidji wao, hawaonea, haonea mahakama ya Komori, harumwa video yahe, hatshererea, hauka haonesa ka ngudjofanya démonstration de force. Izo ndrongo ikayao, e sharia, ilazimu, eka ngapvo sharia, mndru hama nduwo déjà yatolwa harumwa ze voti, eza pvili yafungwa. Sha kamna ushinda, holiho wo Kiki. Apvo ngo ngamwendo mwazingare, Désiré, ola mtiti. Utsona hata mba ntsida. Ushemezizo ledji la mtrumwa Mungu. Heze taabu yazienshiyo. Mrenge mumfunge, mumdhulumu ze haki zahe, badi urisa. Urisa bo Djae Hamada Shanfi, urisa bo Junaidi, urisa nyi majuji mlo yapvo. Tsikawandza nambe ka urisa tsena bo Razida, urisa tsena bo Mzimba, urisa nyinyi opposition. Bo Yusufa Madi bwana. Mwamba ka kamtsuhenda harumwa voti, nana waikaya unga mwamba ngamwendo harumwa voti. Urisa, e mwanashe wanu, mwana hanyu, Kutsuka tsurengwa pvala, o usiku wahe ele bora, usiku waho o ukumbi. Nde ntswabi, hamba hindri, nde mfumbili yaho ukumbi, mashuhuli yafanyiwa. Nde djeleo litolwa. E mwanantsi waka yapvo. Hashangiriye mashuhuli yawo hata entsu yaho ukumbi mumrenge mumdiwaze urisa. Halal hakika ze ndrongo zafunga Désiré zila tsi ndrongo zastahiki afungwa ntsu mbili. Nwesha tsonga yalo yapvo hata rendo rawaze mezi miraru, ndapvo kamdaza. Ndapvo kamdaza mumplane. Neze ndrongo izo ngezi décourager owe mashababi. Pvanu nganyi harumwa ye fin de carrière politique yahanyu. Enga mfanyao holiho mrate, mtsahe maslaha, mtsahe swamaha usoni mwa ushababi. Kimanga yo hamba rédemption, mwende harumwa rédemption. Hau ngamdungao maluni wahanyu uwo, e shababi maudu ngudjo mkaushiani naye ngudjo dipva. Ngudjo dipva o maluni mumrendao leo. Ha, inu dunia, emfa leo tsi nde mfa maudu. Inu dunia. Ngo, ze ndrongo zihundrao e mwananyasi Désiré, tsi ndrongo za kibinadamu. Hukaya fungwa pvala he makalima yala. Ola kadjafungwa pvala he makalima yala. Ola hafungwa pvala ndzima dja kume holiho nge mengoni mwa wanantsi walo harumwa e masiwa ya Komori, wasubuti wambe za kweli, watsina unyanyara. Wasubuti wambe ziwahozao hauka owindji wasasanyiwa harumwa dictature na igozi sha nvu. Apvo ngo Désiré nge msubuti hama Kiki, sha katsina wandru. Katsina wandru hama Kiki, katsina majeshi hama Kiki, katsina mamilisi hama Kiki. Sha mumplane. Mdiwaza pvahe harengwa, hasamiziwa yapvo. Hatolwa fidiya, hata ze voti za ndrabo ezo zidjo utimu. Djoka uhundra yahundra, utsidjo hundra atsihundre, udjoka udhulumu yadhulumu, hauka nyi nde mwahalili ye dara iyo. Ngarielewao ya ukana pvanu, mzulu na voti, mwafiliha na voti, sha mdiwaza o watwani owaza kweli. Hauka o watwani, solidarité. Ndo uka nkonyo ndzima, na haini mwananyasi ikayao hahundrana na ndrongo lazima rimdafi. Sha muhantsi ya uke kihanyu, nyi ulinda mndru yafe, mwende mwadotowa fatiha na hitima, halafu mndru amba haka mndru mwema, pvala ze ndrongo zila zipviri nayi. Uwo umaluni mfanyao. Uwo umaluni. Nyi wandru mlo kinyume mwa Azali. Rwamba ngondo harumwa voti. Rwamba kwatsuenda harumwa voti. Mwa plane Désiré heli ila. Na wo haka yapvo. Haka ndaye nanyi. Haka au devant. Haudai zi haki za kinantsi. Nyinyi mumprofite. E shababi utabiho pour des fins politiques personnelles zahanyu. Ikaya mzidungu ngamzidunga, awe dalilu ngariziwonao, ka nyinyi kamtsweshele shababi. Nyinyi ngamwandzo ufaume. Ramwandzo mwende harumwa ezi, harumwa uchaguzi rwatsu henda. Yaani nyinyi mtakabari ufaume wo ndo muwaniao, sha kamtsuwanilia ezi haki za mwanantsi, hususwan nde shababi. Hauka enge ngamwesheleao e shababi, mwazaya, bahi mdjweshela Désiré. Sha mumplane. Ani mfanya hama ula tsi mwanadamu ya paro existe. Mumlawa. Mumlawa. Na yapvo haka yapvo, haka ndaye nanyi. Haudai ze haki za kinantsi, haudai ye shababi udhulumishiho. Nyinyi, mumprofite shababi wola, mrumia zila mbwana yandzo yawanilie, ha faida za kinafsia zahanyu. Hauka e dalilu ngarionao, kapvatsi mndru djo djadjara mbe fenti. E dalilu tsa inu ngarionao, mumplane, kapvatsi mndru mdhukuru, hata mbaba hanyu tsuka yontsi. Izo ngezi décourageo o mashababi wasaya wake kwadjangaje hama Désiré ba inge wadjo handza. E conclusion hindri, e conclusion, nyinyi ngammenyao ila crédibilité yahanyu. patriotique, ngamrambulwa, si tsi malaba, si tsi magondzi. Hano, si rizalwa, risomwa, risomesiwa, risomwe dunia, ridjidafinga, ridjidafingo, ngarelewao helo wanadamu wendao, ngarisomao. Kamna sodjuwa msodja mdje mzirizingare, hama hunu nkodadziwa, msorifufulia. Bahari ngodjo pva mpu ba koti, hau ba le gari kwa u, hau uta marashi mahali kapvo yo nde heli udjo kaunibaziza. Karitsi harumwa e dunia iyo, e dunia ibadiliha. Na mkeradhi, ba pvanu e dunia ibadiliha. Aleo ngodjo hundra hata kuloshari ho ndziani. Ngudjuwe dunia rahana mndru ikayao nge harumwa makatikati na hindrini. Nge tellement cultivé, nge tellement hafanya choix. Yo hambwa anti-système wendji. Wamba kwatsutsaha wandjie harumwa système, ngwa profiteo ye système. Hunu Farantsa rienshio. Wahe wala wasa hwamba, wala makuloshari, wala dja wala. Apvo ngona mkeradhi. Ba pvanu e dunia yo ibadiliha, wangarielewao ndrongo zindji, ngarisomao ndrongo zindji, ngariwonao heli wandru wendao. Ngozo mmonesao pvanu, zinu ndrongo za kimalumu. Ze Razida, ze Mzimba, ze Swamadi Bwana, ze Fahami, sabu wasoma droit, sabu wasoma droit. Wandru wao pia, yaani wadaza wa plani hadisi. Hama pvala ze ndrongo za Désiré yahamba, kweli zila ndrongo zastahiki mndru yafungwa prison ferme. Mimi ndjasoma droit, sha ngapvo imba logique ya kibinadamu. Ngapvo ila haki universelle, le droit universel. Nge halala hakika mtsongo dja mrirende malaba. Enyi mwasoma droit nyi kanyina article za humdafinya mndru woyi. Enyi ka, bukosi ngarielewao ya ukana esha tsonga mwanadamu ya waswili ya hundrana na makalima heli iyo, ndapvo kana owanantsi ngwaulawao, ngwadhulumiwao, ngwaralwao hitswa kapvatsu djiri mahakama. Lazima. Ba ngamfikirio hindri. Hata mamwono hama zila Désiré yahamba, zila ntiti, ikao lazimu ikezelera zinu, heni yauliliwa yadipve. Tsena ngamwambo ngamwaswime. Heni yauliliwa yadipve, kapvatsi mahakama, eke mndru djaye Hamada Shamfi, eke mndru Junaidi, eke président Azali, eke wandru waunda wao, zo ndrabo za fataha. Mndru nadipve. Ba pvanu nde daraja rawaswili. Karidjadjo handza eke rike heli inu. Karidjadjo handza eke rihundre hena makalima heli inu. Sha ndapvo e daraja sisi rawaswili. Apvo ngo, nganyi harumwa e fin de carrière politique yahanyu. Na mtsosana, na mtsosana, ike e fin iyo, msaze pvo ishiliwa no watoto. No saza no ishiliwa no watoto, ehiri mwa hatru, le beya la hatru. Ndo utsofanya mba geste ya kibinadamu, ya uka pvanu, ngamriteneo compte, ya uka ngari existeo. Parce que nyinyi, ngamtsongo wona ama nyinyi nde mu existe wanyitsi. Na mwone ama ngari existeo, mbese nde idjo utsonga maudu, rimstehini, hau ritsoka na mba imani, rambe ola tsoparo na mba ngasi duniani. Sha zila, zinu zidjiriyo, ngamdharauo shababi. Nde mana ikao ze mbwana zahanyu, kamna uparo waswili pvahanu, kamna uhundra shababi ya mdungeni, ya uka zila ndrabo za fataha za djana, zifu. Kamna uhundra shababi, kapvatsi mndru djo muaminini. Na mtsosana, hauka Désiré, ola mndru yadjitolea, mwamrumia, wakati mwindji, yeye hakana objectif yahe, nyinyi mkao profiter objectif yahe pour des fins personnelles zahanyu. Apvo ngamwandzo nirudi pvapvo tsena ndrongozi, wasaya wa Komori, mazababi wa Komori, ukana mtsilinde, ikenda sirilo Farantsa, à 8000 kilomètres na Komori, ridje ridayiliye Désiré, e pvanu Komori kapvwana shababi, kapvwana wono ndrongo hama ndazila, kapvwana journaliste ushemezo ndrongo hama ndazila. Ngamwandzo nirudi pvapvo ndedjeyi. Nlaumu, sisi wandru rilo manga tsena, ridjidai yo uka ridjo handza ntsi ya za kweli, ridjo handza djau, ridjo handza djau, beda mwono manga si wanafiki. Randzo usiku rilo pvanu ritsongo ushemeziza ukana henye. Heni ulo na za usaidie mwananyasi Désiré, na riredjei, na redjei swaba. O wandru wa riredjei kwadjatimizi wandru sita. Na pvanu ngwadjo Djibrilu ngudjo djuse wandru, wandru wadjo yatowa milioni na milioni. Désiré ola mndru ikao ngufanyo mbwana za kiwatwaniya, ola tsi mndru ufanyo bêtise. 3 mois en prison, vous croyez quoi ? Ze risque wanadamu wanu warenga, au ze risque rirenga, au ujimlifu. Hanga mdjo udja mke pvanu, mke ma supporter wa Facebook, mke mahindrini, sha ngamshindwao hata ne courage ya uparticiper ne serait-ce que 5 euros. 5 euros. Nganyi wanadamu mengo, wanadamu 17 yao. Kamdjwenda mwake 20, hau wadjoka udja wangaliye, après ngwadjoka uka wanadamu madjana na madjana. Ngarishindwao ne 5 euros iyo. De volonté, karitsushindwa sha de volonté. Uka e soutien nda inu. Sina mwananyasi. Uwano ze mbwana zahatru zinu. Ngamdjuwao, ngamweleziwao haku, haku. Kapvatsi mndru tsu, heni mndru apviro prison, ahundra bahati, yandja hama ze réseaux sociaux. Zinu etsueleze maesha yo prison. Désiré nge mwade. Désiré ngena besoin avocat. Désiré ngena besoin yahe quotidien yahahe, santé yahahe, yalemba hindru, yake bien, yaone docteur. Ho prison, ngarendo rawaze mifumo miraru, kapvatsi shahula iho, kwatsunikwa ration. Apvo lazima adjidafi. Weyi mndru ikayao kadjaka mezi, yetsi mezi. Weyi mndru ikayao zi hazahe, mndru haza mhono. Nguganye quotidien yahe, ho ndziani, harumwa ufanya haza mhono yahahe. Hadjitoleya, yawaniliye ze haki za mwanantsi. Hadja hundri haya wandru piya wamplane. Wandru wafili ha voti, wadungu hula, wadungu hula, wadungu hula. Ha. Mredjee mwananyasi Swabahu. Ye ulo ne 5 euros, ye ulo ne 10 euros, yaredjee Swabahu. Bala nlake kanga si wandru djana, heni mndru atowe 5 euros arenge 10, hawe 10 euros, iyo ngedjo udja 500 euros, hau 1000 euros, rambe kapvapvaha inu, ngarirenga wavuka. Apvaha ngaranga dje wavuka, kanga mdjuwa ka kapvatsi wavuka ulo Komori, hata ema wavuka wadjirendo watwaniya, ewo no mzimba, na fahami na wao wasome droit yo walo yapvo wamdiwaza, kodjo hamba wandru ikaya ngwandzo waenshi, harumwa udolinda makili. Apvo ngamwelewa kana uka wandru wangadje wandru wao, wao lazima walipvwa. Wami chance na ushinda, mamdjo shinda nishemeze bese, amdjo shinda nihuntsanyo wandru, niparo wandru. Ikaridja ngasi wendje ni mndru atole funvu la ya. Sha wandru wamplane. Wandru wamplane, swafi. Ani, est-ce que c'est de l'hypocrisie rifanyao? Hau pvanu risahau? Apvo ngo, mamombo Mngu, ngamwespere karisahau. Niredjeze wandru e raison, ya ukana. Narike ma raisonnable quand même. C'est ça la solidarité. Farantsa hunu ngono mndru, polisi juzi, hafumu mwana wandru, ha ndrongo za urasisti, hashindi hafanyiwa cagnotte, hahundru 20 millions d'euros. Ya cagnotte wo polisi ya uwa mndru, yani wao nde marasisti wa Farantsa, waka nkonyo ndzima, wasaidiya polisi ya uwa mndru mudu ha mwarabu. 20 millions d'euros. Mndru ya mwa exp. Anyi mndru ikaya nyontsi piya ngamdjo dja pvanu mbig up, mreme makotsi, mteze j'aime, neze keri, na izo. E mndru wo ya dube ajali ni mumdiwaze. Amshukuriyo, wandru wawana, wonafungwa nifungulwa. Sha nariwane tsena, Désiré yafungulwa. Hauka ze mbwana nafanya, nafungwa. Izo ndizo Désiré yafanya. Yafungwa. Zabari risoka nkonyo ndzima. Ko iyo nde message nakandza nipvitse pvanu. Taridjo hundrana wakati undru adjina rambe za muhtaswari za zidjiriyo harumwa entsi na za saya na za saya. Sha ntso kandza nifanye mna rappel woyo, kawe mna rappel muhimu haku, ka usontsi piya ngamwespere karisahau, apvo ngotsika udja nifanye mna rappel, harumwa ila conscience yahe mwananyasi, ka il est tous de notre devoir, ya uka rifanye en sorte Désiré yarohe. Il est tous de notre devoir. Haina mndru ngulindwa yafanye de ce qu'il peut Désiré yarohe. Hata utsidjoshinda yatsange 5 euros yaipveshe ya swababu. Eka utso partager video yahangu inu ishinde isensibiliser wandru wandru wadjina, wallahi yapvo ufanya panku. Yo ufanya panku. Kana eka we kudjadjaaliwa washinda watsanga, bese mndru wadjina ngudjo rondolea hikima inu ya eshelee. Tsena ngamredjei na beka ngamu espérer ya ukana risahau. Parce que eka rimplane sontsi pia, yapvo ngasi mamaluni. Yapvo ngasi mamaluni, yapvo kapvatsi mwanadamu wa za kweli ufikiri ndrongoo za patrie. Apvo maluni. Apvo ngamdjimliso, wandru pia, ro walo Komori, ro walo Farantsa, ro walo opposition, ro wamba ngwendo harumwa voti, ro wamba kwatsuhenda, ro wamba pia. Ngasina mwananyasi, ikayao, hafungwa, ha ndzia zitso za haki. Hanasibishiwa hukuma ndziro, raha ne makalima yayamba, ne makalima yayamba nga prouveo ye situation sociale ye ntsi ya waswili, yala makalima ikao ngayo dû. Ça, c'est ce qu'on appelle des paroles autodéfense. Ça existe. Parce que hudjihundru harumwa situation ikayao ngodjo nga obligé wambe makalima ya udjiprotéger, ba inge zila udjoka uhamba, tsi ndizo udjoka ufanya, sha nge lazima udjiprotéger, yaani, et c'est ça. Parce que e mwanantsi nge en danger, ha udjimlifu. Mwanantsi katsudjua à quel moment yadjo uremwa mzinga. Katsudjua, eba pvanu ndapvo ridjoka usa upare nirambe ndeza Aimani, eba ndeza Fahadi, eba ndeza Oye, eba ndeza nyo fulani ka, eba ndapvo ridjo udja ridjuse mna bido. Hau eba ndapvo ridjoka enda raono mpira, hau ndapvo ridjoka enda ra, hau ndapvo ridjoka udja rifuma bure. Yaani, ze ndrongoo pia, ze étape pia zidjiri. Owafumwa bure, wadubilwa mdjini, wafumwa ha mizinga na ukwadjakaniyo, waurengwa, wabaliwa, wenda watwa harumwa mabehe wa kijeshi, waubihwa hata waulawa, wahafa zidjiri, owaremwa ho ndziani hata washelwa mapvinda entswa pvili zidjiri, yaani ze ndrongoo pia zidjiri, ne uzidjiriso ndo laika, kaulazimu ike nguhifadhwi ya mwanantsi. Lazima mwanantsi wakati yadjihundre en danger. Donc, sa seule solution de défense, nge lazimu ufanye système ya impression. C'est comme ça. T'essaies de te défendre, ya udjisécuriser. Yo hama mndru yarenga ulo na nyumba, ikayao huitre alarme. Eke mwidzi handjia, haishiye alarme ila, ngudjo tawa. Hau ngawe ne nyumba, huikaza. Attention, chien méchant. Attention, chien méchant. Yapvo ola mwidzi udjoka uhudja, avara haidja kauka. Handjiye sha ika haone chien méchant ila, attention, chien méchant, sha ye ngurengo recul randzi. Yapvo ngudjoka ufikiri, ehe, apvaha inu ngapvo mbwa hunu, ngutwaliyo namna ndrwadjina djoka umaîtriser mbwa ila, ili yadja uhibiye. Yapvo izo forme za autoprotection et défense. Ili mwelewe, ili wandru wanu waelewe kana ils vont très loin na kapvatsi solution. Lazima mwanantsi yawaswili e daraja iyo yambe ukaya ashe, kamndru aulawa nenda dipve. Eka mndru aulawa natsahe famiyi yahe yamuwa, yadipve eka ngodjo yahumu. C'est normal. Hata mimi ngamono hama iyo ntiti uka e daraja rawaswili lazima ike ngaridipvao. Et j'assume ce que je dis. J'assume. Parce que karitsi protégé, kapvatsi mahakama, kapvatsi, tout est, comment vous pouvez accepter que Kiki ngudji permettre? Reka yo mbi, reka yo ndjema, holiho mwamba ukana nyinyi ngamdjo mfunga heni mndru ikaya ngu défier ye autorité yahanyu, Kiki hambe sa djokaya sha ihani, e CENI ila kedja djokaya. Yaani, e video yaifanya, yaani hamdharauni, hamwonesani, ukana eka mwendo fanya batani, ngaridjo fanya izo randzao. Qui dit que yeye, c'est pas son intention ya utamsa djadja. Parce que ngamumriyao, sha ngamono ka Désiré bo Djunaidi, badi urisa bo Djunaidi na Djae Hamada Shanfi. Pvanu wanadamu hindri. Ni makaseti swafi. Anu wandru wa lazima wafungwa Komori pia. Désiré. Mafitsi. Ni wanadamu, e carrière politique hanyu nge hisao. Wallahi nge hisao, isa ihisa. Vous êtes à votre fin de carrière politique. Donc, ngapvo wadjoka uhenda prison, ngapvo ika ngwadjoka huzuliha, ngapvo ika yao ngedjoka ulazimu hata ntsudjuwa hata nambedje. Wadjoka hundre bahati watrawe, watrawe. Sha tsimwambia nuka henye, kamdo saza pvo sikini wa maudu. Kamdo saza pvo sikini wa maudu. Ba izo mfanyao kamtsina hata irumbi, kamna ufanyiliwa masikini yo maudu. Henye. E mfa leo tsi nde mfa maudu, kamna ubaki apvo hata yaumul ani, bo Djae Hamada Shanfi, bo Djunaidi, bo Azali, bo ndopvi. Nyinyi msa ngamwendo mwatsahe 65 ans, 70 ans, bo Belu ngamwendo iho, msa mdo mahaburini. Sisi ngasina 35 ans, ngarendao. À 50 ans, ngamdjoka magofa. Kati sisi mdjoka ukana 50 ans, nyinyi eka kamdjafa, ngamdjoka magofa. Ngamfikiri uka ze raji zinu karina mtoleani zo iho. Ba, namdo saza pvo, namdo saza pvo sikini wa maudu. Namdo saza pvo sikini wa maudu. Heli mwarudunga inu mrivubao, mriuwao, mfanyao izo mwandzao, bo Djae Hamada Shanfi na Djunaidi, tsi haki. Ndrongo mfanyilao Désiré zila, ula ubibi. Henye, inu dunia, inu mbaihe yao. Inu mbaihe yao. Mkazo wanu, yo nde message nakandza nipvehe. J'espère que mnelewa. Mnyezi Mungu adjaanlie ike kweli mnelewa za kweli. Ya ukaya appel inu ya au secours Désiré, inu ngeri concerné o sontsi pia. Inu ngeri concerné o sontsi pia. Et que j'ai l'impression que Désiré hadiwaziwa. Kapvatsi mndru yaona avocat, yaroha fanya conférence de presse, yamba ukana pvanu mimi tsidjichargé ne dossier iyo. Kapvatsi mndru yaishiya mndru wa sirikali, hau utso wa sirikali, hau amba ngondo harumwa voti, hau amba katswenda harumwa voti. Kapvatsi mndru yaishiya amba ulo Komori, hau ulo Farantsa, mndru udhukuru hadisi ya Désiré inu. Itsorende ama Désiré ula nde mwana ama mbaba mdzima mdzadze mdzima. Ah, ye mwana ama mbaba mdzima mdzadze, harumwa mbwana inu. Lazima, hauka si tsi wanafiki, si wandru kayao ngarwanilao mbwana za haki. Nana idjo kaya trahison yahe conscience yahangu. Ya ukana nike kanidailiya Désiré, he kiasi Mnyezi Mungu yanidjaanlia, holiho tsihundre bahati tsienshi Désiré ho prison. Hafungwa harumwa mbwana ndzima hama ndami, ikao mndru, ikao ndjaka humdjuwa, sha ridjulana ho prison sur le même combat. Iyo idjo ka trahison yahe conscience yahangu ya ukana nimplane. Apvo ngamumparoni nyontsi pia kahenye, na marishele mwananyasi wola. Ba iyo nde idjo unika courage. Wala ikayao wadjo handza wafanye hama ndaye, neze ndrongo zinu ngezi découragéo. Maudu ngamdjo dja mwambe ukana Désiré ahulwa, enga mwandzo yake kahulwa dje. Zitswa uparo mhundra, nami ngamuamini uka kezina uparo, sha izo zihundru, zende zahundre motro ula wa Mbeni Litereri, hata hazamba hazadmete. Hafungwa hafanya sijui combien de centaines de jours. À un moment, il avait pas le choix. Hafanyiliwa chantage. Haterroriséwa, hafanyiliwa tout. Mais la prison, moi, je connais. C'est pour ça que je dis ça. Apvo ngo, eka rimplane, maudu wende hata watowa grâce. Warudi pvapvo wamwambia ka, he, pvala ngodjo ka uduredjele bo tsilila. Hau ngo ndazo ukenda se pvanu udo dja urenga namna 10 000. Angudjo amba ka ngamdazo nikenda indje ndo renga namna 10 000. Ah oui, c'est logique. C'est logique, hauka si wasaya rimplane. Wo malunguni. Wo malunguni. Haini mndru ika ngudjidai ya udafi nge active harumwa ze mbwana zinu. Za uwanilia eze haki za kibinadamu, eze haki za kinantsi, za uwanilia rikane ntsi ya za kweli. Yadaza, yafunye matso, naye hadjo shinda yafanye mba ndrongo harumwa hadisi ya Désiré. Eka tsi mali fikira, eka tsi fikira nvuu, eka ba inge mba partage. Hau ba inge utsoka utsotia mna hindri ni je suis Désiré. Sha huplane hadisi uwafiliha, hunyamiliya, ngawe intéressé ne zidjiriyo du jour au jour, du jour au lendemain. Ani. Ngapvo maluni. Ngapvo maluni, mais ça m'étonne pas. Wakomori raha kwadjabalighi watwaniya. Wakomori wendji wahatru raha kwadjabalighi watwaniya. Ngasi mashababi, mafunvu 35 harumwa 100, rireprésenteo e population ya Komori. Sha bahati mbi karidja paro somesiwa harumwa e mabalashiyo yahatru, harumwa ze likoli zahatru, ilmu ya kiwatwaniya. Si wasaya ritsorondoleya ho ndziyani, hau zinu valeur inculquée mbe sera hundrana harumwa ze famiyi zahatru. Sha kapvadja paro kaya formation patriotique, c'est normal. Wandru warende heli. Hauka eza hundra Fahadi zila. Zila ika ulazimu ike omdji wa ezi, hau ye she isiwa sha Ngazidja, ngisho stand block. Shi bloqué wa harumwa mezi, harumwa ntsihu ndraru ntsu nne. She dhihaka ne ze batani. Mahakama wafanya, wandrabo yao wafanya, wakagule mndru, wafanyila wandru ze chantage. Ritsowona collectif ya ma jeunes mabani hangu, wasoma ndrongo za droit, watso udji exprimer, watso uhamba, sha wadaza, wadjiplane wa. Ni on n'a pas de valeur patriotique. Ngasi washashi riwaniliyao e bwana inu, ngasi washashi rielewao za kweli e bwana inu. Malgré tout, inu bwana ikao yandisa hali. Randzu wakati wa mongozi, hata idje ihundre, sha mkomori, yotsauwa e mafitsi, yotsauwa e hayasa, yotsauwa lesive, sha eka ono pvala pvwa za kweli, wampasa, ili ridjuwa ushinda, rirohe, harumwa e magali riliyo. Ngamumbushiriyoni mfumo mwema, ngaridjo uonana wakati undrwadjina rambe sujet nyindrwadjina, zahe eze actualités zidjiriyo harumwa entsi yahatru nana harumwa e Afrika nana e dunia. Risane utekeleza eze fikira ntsashi zahatru, harumwa mba ankili ntsashi yahatru, ne maha mishashi yahatru, no upvezwa matso mshashi wahatru, ha mahaba yahe ntsi, ndo watwani, hau ndo hufa, sha ngaridjo ufuzu ne ze mbwana zinu. Hotep.